Nihin hi June thla ni 28 zanlei sang a si i dinh caan te ah khan thawngpang a biapi deuh tiah ka ruahmi te kha pakhat hnih tein hrawmnak kan van ngei ta lai. Tutan nih kan hrawmh dingmi ah han a biapi bikmi cu Chin ralkap hna nih sac ralkap umhmun umnak hmun hmunhma pathum an lakmi kong kha a si lai i mah thawngpang kan chim hlan ahcun a dang thawngpang tete kha kan van tenh ta hna lai. Le pakhatnak ah van hrawmh hna ka duhmi cu Russia nih Ukraine hi ram dihlak he lak a duh timi hi a si lai i mah hihi atu June thla ni 20 ah khan Russia President Vladimir Putin nih khan a rak chimmi si i nizan te ah khan mah kong he a van nolh ṭhanmi kha a si. I cucaah cun Russia, Russia nih Ukraine a tuk tikah hin atu hi kum thum reng lo Russia le Ukraine ral hi a van kal cang i hi chungah hin Europe le US nih Ukraine hi tampi tangka thazaang in hriamnam thazaang in cun ral lei fimthiamnak in tampi an bawmh caah atu tiang Russia nih a duh ning in Ukraine hi a tei in a la kho rih lo. Asinain Russia president nih hin a duh taktakmi cu Ukraine ram dihlak lak ṭhan i mah Ukraine ram dihlak hi Russia ram chungah van khumh ṭhan ding in khin a duhmi si ti kha tu hrawng cu vawlei cung media tampi nih khan an van ṭialmi kha a si. Cucaah cun atu hi US President Donald Trump a hong kai hnuah Ukraine bawmhnak hi tampi US nih a phih chung kan ti lai cu te a phih chung hi US bawmhnak Ukraine nih a hmuh lo karlak chungah hin a si khawh cu Russia nih Ukraine kha lak ding khan ai zuam i nifatin te drone cun hriamngan hei ti bantuk nifatin te a kah peng. I cucaah cun nizan ti ni ah Netherlands Netherlands i The Hague khuapi ah NATO ram pawl tonnak an ngei tikah US nih Donald Trump zong kha a NATO meeting ah a va kai nain Ukraine bawmhnak kong he pehtlai in Donald Trump nih khan zeihmanh awka a ngei lo. Cucaah cun NATO ram pawl nih an timi cu kanmah vai hi Europe ram te cun amah NATO i ai telmi ram pawl nih khan Ukraine i atu nakin tam deuh pin kan bawmh a hau kan bawmh lo si ahcun Russia nih hin a lak tak la ti kha an phang ngai. Cucaah cun atu hi NATO ram pawl nih cun kum khat i defense budget ca in hmanmi mu ka kuai i atung se defense budget ca in hmanmi zong kha tampi ṭhen dingin an tip i cu an ṭhanh lai i cun Ukraine zong kha cu hlannak tam deuh in bawmh an timhmi kha si ti kha thawngpang kham a ruang cu Russia nih Ukraine hi atu a lak cangmi le a tei cangnak hmunhma tiang lawng si lo Ukraine ram dihlak kha i lak a duhmi le tei a duhmi kha a si tikah khan atu hi NATO ram pawl an lungre thei ngaingai. Mah hlan ah cun NATO ram pawl nih hin an bawmh ve ko e, an bawmh ve ko nain khi duhning tluk kan si lo. US tu nih khan President Biden chan ah khan US tu nih khan tampi a rak bawmh lam a rak bawmh lam tik ah Donald Trump hong kai Donald Trump nih cun Ukraine hi Ukraine hi Ukraine a him le him lo hi kanmah US nakin mah Europe pawl he ai pehtlai deuhmi si. Cucaah cun Ukraine hi a himnak ding le Ukraine hi a fehnak ding caah kanmah US nih thazaang tampi kan chuahmi hi zei kan ti la ai san lo ai pehtlai lomi si ti kha a chim peng. Cucaah Europe pawl nih a si khawh chung bawm mu dirkamh mu ti kha Donald Trump nih khan a ti peng i cucaah cun tutan cu NATO meeting zong ah khan NATO ram pawl NATO ram chung ummi ram pawl nih khan si kho zong Ukraine kha mah hlan an dirkamh ding ah khan an tuahmi biakchahnak an tuahmi si. Russia nih cun Ukraine kha a ram dihlak an lak a duh caah hin a ngol la lo kahdohnak he pehtlai in a tuah men lai ti kha cu tampi nih khan an zumh i asinain atu ah Russia nih Ukraine cu a ram dihlak an lak a duh timi kha tu hrawng cu vawlei cung i media a hong kai ṭhan caah khan mah te cu pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun pahnihnak ah cun US nih ralzam an la ti lai lo timi kha a si i mah hihi nizan nizan kan ti hnga maw cu ah khan President Donald Trump nih khan press conference ah khan a tuah a chimmi bia kha a si. I mah president a van kai ban a van kai bak ralzam lak ding kha a phih chung cu mu. kan tuaktan lai kan zoh lan ti i thla zeimawzat chung thla thum chung an i 90 chung an zoh an zoh tikah khan atu US nih ralzam kan la ti lai lo timi bia kha a rak chuakmi a si. President Biden chung Biden a ṭuan chungah khan ralzam zeimawzat an rak phan i cun ram a buai hnu zongin Biden chan ah khan ralzam zeimawzat rambuai ruangah a rak zammi kha an hong phan. Cun student visa hei ti bantuk zong a hong phanmi an um. Cun chungkhar nupi le chungkhar a lami zong zeimawzat an hong phan. Donald Trump hong kai hnu ah hin mah ralzam he aa pehtlaimi pawl hi cu za ah 90 kha ruahchannak a um lo bantuk khan a um i atu lebang kha cu kan la ti lai lo ti kha a van ti. Khakha vei pawl nih cun amah nuhrin covo lei te human right organization pawl cun refugee lei tawlreltu le state pine cheukhat nih khan cun President Trump nih kan la ti lai lo ti a timi kha kan zul lai lo kan lak tho lai ti kha an ti. Asinain Supreme Court nih Supreme Court na timi cu President nih nawl a chuah cangmi kha pine pine cozah cun vei pawl ram ram pine i biaceih zung pawl kan ti lai cu mah pawl nih khan khamnak nawl kha nan ngei ti lai nan ngei ti lo ti khan Supreme Court nih khan nawlbia kha an chuah ve. Cucaah cun Trump a ṭuan chungah hin cun ralzam laknak le student visa kongkau zongah siseh cun chungkhar laknak kongkau zong ah siseh ruahchannak a tlawm ngaingai. Pathian nih a tuah khawh lomi cu um lo nain president pakhat na nawl an chuahmi kha a zeimawzat cu hi kong ah hin kan buai rih ko lai ti kha a fiangmi si le mah te cu kan van tan ta cun Israel le Iran cu atu an thawngpang an van dai bantuk ah khan a cang i an dai thai ti la maw ti tu cu phun dang si sehlaw Iran supreme leader nih ai hrocer ngai ve i Donald Trump nih khan ni sawh ngai phun khan a media ah khan lehnak kha van tuah ve i zeidah kan lawh te hnga a har si ahcun ka kah ṭhan lai kah ṭhan dingin ka tuaktan lai ti kha Donald Trump nih khan a ti i ani he pa duh lo bak a si i nihsawh zomtaih phun in an ti ah khan cun biatak tein lehrul a hmangmi si tikah khan ka kah ṭhan lai a ti i kah ṭhan te hnga dak ma zei dak lawh te hnga khakha social media i an van i lehnak lawng kha si mu. Cun pakhat thawngpang pakhat ummi cu Thailand he an buai ngaingai i mah cucu an buainak a ruang cu atu lio Thailand MP an min pawl khi a rel an har ngai i ka van ṭial lem lo. Thailand Prime Minister nu khi mu Prime Minister a van ṭuan zong kha a sau rih lo kan theih cio bantuk khan. Mah cucu Cambodia he kan hun lei i hmunhma ramri kongkau i an van buai hnu ah Cambodia Prime Minister hlun a simi Hun Sen he khan a thli tein atu Prime Minister kha nu kha phone an rak i chawn i cu phone in a chawnh ahcun ule a ti. Ule ka pu ti la maw silo ka pate ti phun ma si hnga matakhan a auhmi kha kale Cambodia lei nih khan record voice record kha an rak tuah. Cu lawng si loin kha ramri kong he ramri buainak kong he pehtlai in ṭuanvo a ngeitu mah lei Thailand lei ralbawi pa zong kha zei rel lo phun khan phone in a chawnh ah khan Thailand i PM nu nih khan a chim. Mah vialte kha Cambodia lei nih voice record an ngeih tikah mah kha zapi theih ding in mah kha a van chim sual lai. Thailand PM nu nih cun a zumh caah asiloah a bochan a zumh cu ruang mah si mah kha a chim anmah pahnih lawng te phone chawnhnak ah mu mah kha ai lak riangmang i record a rak tu cu record rak tuahmi zong cu a zapi hmuh in a van phozar a van puang a van leak out tikah khan cun Thailand mipi kha an thin a hung tuk i nihin ni zan i sanda an pe duh lo lamzawhnak an ngeih hlan te khan a luan ciami zarh hnih zarh thum lio hrawng khan an rak buai cang sinan Thailand PM nu nih khan a si khawh chung khan sontarnak silhnarnak kha a chim ve lengmang na ai zuam ve lengmang na atu kha cu mipi nih khan a si kho lo tu bantukan ram ke kan ram kan ram caah zumh awk tlak lo na si mu kan ram caah tisa phoh na si cucaah cun PM ṭuan ding an ai tlak lo ti kha mipi tampi hmunhma an chuak ti hmanthlak an van hmuh bantuk a thong leng a thong leng an si i an chuak i kha tikah Thailand MP kha rian in chuak seh i din seh ti kha mipi nih khan duhlonak an langhtermi thawng kha tu lio cu vawleicung social media khan a van linsa ngai mi thawng pakhat a si ve. Cucaah cun Thailand MP nu nih mipi a nawl khawh hna lo asiloah silhnalh sonhtarhnak bia a chim a chim khawh lo si ah khan cun Thailand MP hi avai a rauh hlan ah rian in a chuak men lai ti kha a zumh si cun Thailand hi ralkap nih nawlngeihnak an lak ve lengmang nak hmunhma ram a si i tutan buainak hi tutan buainak hi caan ṭha lak in Thailand ralkap nih hin nawlngeihnak an la ṭhan sual hnga maw ti zong kha a phangmi cu an tampi. Asinain kan Kawlram bantuk si lo annih cu ralkap nih nawlngeihnak an lak zong ah ṭha tein thimnak an tuah ṭhan i khatakhan cozah mipi thimmi cozah khan kai ṭhan bantuk kha si i annih ram nawlngeihnak ralkap nih nawlngeihnak an lak le kannih ram ralkap nawlngeihnak an lak hi cu van le vawlei bantuk khin ai dangmi si. Okay, mah te kha vai ah thawngpang kan van hrawmh duhmi hna si rih seh cun a palinak ah cun hika ah People People's Revolution Armed Force timi hi Sagaing ramṭhen kan Kawlram Sagaing ramṭhen hmunhma pakhat chung i hmun khuarmi hram a bunhmi an si i PDF pawl nih hin hriam ṭha ṭha he tampi an ser khawh i tutan ah hin hriam thar an ser khawhmi an van thanh ning ah cun ṭha ngaingaimi si i Mah hin pistol 9 mm 9 mm pistol le cun an van pakhat hriam kha long range launcher ti kha si lo mu long range launcher ti kha si i hmun khi lamhlapi kah khawhnak hriam ngan kan ti ko hnga cu maka 79 79 mm hriam kha phun hnih kha tutan ah hin na PRA PR PRAF nih khan an van serchuah khawh i ma cucu kum hnih chung an sermi si i ma cucu 19 hi hriamnam pistol an sernak hi khi an va i zohchunmi kan ti la cu copy an lakmi cu 1911 pistol meithal kha an cawk i mah meithal an cawkmi cu an phong an phong le zeitindah an ser ning si timi bantuk kha an zoh an zoh le copy an lak i amah nih a ṭhan ti ningin an an siam remh hnu ah atu bantukun 9 mm pistol kha an van chuah khawhmi kha si. Le mah hihi kum hnih chung an zuam hnu ah an van chuah khawhmi si i meithal zei kan ti la man tangka tampi in cawkmi meithal bantukin a ṭha i a him mu a him a fek i cun lamhlapi zong a kap khomi meithal pakhat kha a si tikah atu kha a PR PRAF nih cun i uangthlar ngai in mipi sinah thanhnak an van tuah. Cun long range long range launcher zong kha meter meter 800 reng lo meter 800 reng lo tiang a kap khomi hriam thar a si i mah cucu hi pistol he siseh long range launcher he siseh an van sermi kha man khi tangka tampi dih hau loin tangka tlawmte dih in an serchuah khawhmi si. Cucaah cun hi hnu pinlei zong ah atu nak hriam ṭha ṭha hi an van serchuah khawh chin lengmang ah ti kha zumh a si i PDF pawl tlangcung hriamtlai phu nih an ngeih cangmi hriam pawl hriam pawl si loin hriam thar thar khi tangka tampi dih hau loin ngah khawhmi hmuh khawhmi hriam zeimawzat khi an van serchuah khawh chin lengmang cucu dothlennak tuahtu mipi ralkap hna caah thawngpang ṭha ngai thazaang ngan ngai pakhat a si ti kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Cun a donghnak bik ah cun Chin ralkap hna nih Chin ralkap hna nih SAC um hmunhma pathum an lak timi kha a si. Mah hihi Mualpi tu i Tonzang so Tonzang peng sala cuti Mualpi cu ka van i palh lo ahcun si Mualpi hihi Kalay in kan hnulei ah Kalay in Laitlang lei ah a kaimi SAC ralkap pawl kha an si i Mualpi khua hmunhma a khuarmi Kakin an ti i Kawl nih cun Kakin sakhan an ti i sakhan puitling ngai si loin foina lai holh in cun umhma hmunhma an khuarnak hmunhma an khuarnak hi te ko si law kha pathum kha Chin ralkap hna nih khan an lak khawh. Zun thla tu thla ni 26 ah khan an kah i tu thla ni 28 ah khan tlamtling tein an lak khawh cang ti kha media nih khan nih khan van ṭialmi kha kan van hrawmh chinmi hna si. Hi chungah hin atu i Kalay in a hung kaimi SAC hna Chin ralkap hna nih i an kah hnak hna hin SAC ralkap hi tutan i hmunhma pathum SAC hmunhma pathum an laknak ah hin sac ralkap kha 15 a tlawm bik 15 an thi lai ti si. Cun hriamnam zong khi kan khi kan van hmuhsakmi khi an lak tharmi lawng te si mu. An lak tharmi lawng te si. Hriamnam zeizat dah an lak cun a thimi kha a tlawm bik 15 an si lai ti si. 15 nak zong in an tam deuh kho. Cun hliam a tuarmi zong an tam i cun an tlaihmi hna zong khan um len ti si i makha kha thawngpang fiang te khan thanhnak kha um rih lo. Sinain khika lei ah kahdohnak ah a telmi ṭuanvo ngeitu hna kha Khatit Media nih a pehtlaih hna. Khatit Media sinah an chimmi kha an chimmi kan van hrawmh chinmi hna si. Le tu hi cu plane a hong kaimi vei pawl cu a si ralkap pawl cu tu hi a thla deng rau cang cu mu a thla rau cang ti ko si lo. Hmai an fong kho hrimhrim lo. Chin ralkap hna nih lungrual tein an rak kham hna caah hmai an fong kho lo i tampi an nunnak a liam cang, hriamnam tampi an chuh cang hna. Cun ai pemi zong an um, cun a tli a zammi zong an um le sac ralkap pawl hi an tolh chin thluahmah ṭhan i atu khaikam an phan deng cang ti si. I khatluk khan lungrual tein Chin ralkap hna nih an rak kham khawh hna. Mah cucu lungrualnak theipar, lungrualnak hmual ti khawh a si. Le Chin ralkap kan ti tikah hin CC tang i khi CNA, CNF, CNA na tel cun PDF Zoland zong na tel, CNDF zong na tel. Cun khika hrawng a hmunhma ummi CDF Tonzang zong an tel ko lai, PDA hei ti bantuk, CDF Cizin hei ti bantuk zong an tel ko lai. I ka hei chim duhmi cu Chin ralkap kan timi hna nih khan a huap dihmi si. Chin ralkap kan ti hna si ahcun Chin miphun luatnak le zalonnak ding ca i SAC a dohmi paohpaoh kha Chin ralkap kan ti hna. Sinain Chin ralkap a si nain a si doh loin anmah he ai pehtlaimi Chin ralkap kan ti kho hna lo. Cun Chin ralkap kan ti tikah CB lei zong an i tel, CC lei zong an i tel. Le tutan ah hin mah hlan ah online ah kan dohmi vialte a phunphun kan timi vialte kan theih dih si tampi chim hau ti lo. Asinain atu bantukin a herhnak hmunhma ah a biapitnak hmunhma ah Chin ralkap hmunkhat te ṭangrual tein ral an dohṭi, ral an tuṭi, teinak an hmuṭi, sakhan an lakṭi timi hi zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah theih a nuamh ti. Cucaah cun kan dohmi hi pakhat a si ko i hi pakhat kan dohmi rumro kan i timhmi hi ai khat ko mi ah hin zei ruang ah thla aw tu tluk in kan i ṭhenṭhek hnga i zei ruang ah thla tu pakhat le pakhat kan i el hnga ti hi caan tampi ahcun ruah lo awk hi a ṭha tawn lo. Mipi nih kan duh bikmi hi zeidah a si tiah van i hal cio so ramchung ramleng in Chin ralkap dihlak he hmunkhat te ah i fonh kho hna seh ti kha kan duh bikmi si. Sinain atu ai fonh kho dirhmun kan si maw? Si hlah. Asinain a poi lo, ai fonh kho dirhmun kan si rih lo zong a poi lo. Asinain atu bantukin a biapitnak hmunhma ah i ral kan dohṭi, kan a bawmhṭi khawh hi a sunglawi tuk. Tutan tutan i tu i Kalen hong kaimi SSC khamnak le dohnak ding ca lawng ah a si lo. Mah hlan zong ah khan kei cu voi tampi ka chim cang. Sakhan pakhat laknak ah, khuapi pakhat laknak ah i bawmh ding, i bawmh cio ding. Tidim lak tik zong ah i bawmh ding, Hakha lak tik zong ah i bawmh ding, kha te khan i bawmh ahcun mipi zeitluk in dah kan lung ai lawmh, mipi zeitluk in dah kan lung a thawh. Le tutan ah hin mipi ralkap Chin ralkap hna nih CNA, CNF, PDF Zoland, CNDF khika la i CDF dangdang pawl hmunkhat te ah ral an doh ṭi teinak kan hmuh ṭimi hi a sunglawi taktak kan miphun tuanbia ah chinchiah tlakmi thil pakhat si. Hmailei zongah a harnak hmun kan ram le kan miphun luatnak le zalennak ding caah hin hmunkhat te ah ral do ṭi hna sehlaw teinak zong tu nakin tam chinchin in kan hmuh piak hram hna seh ti hi ka thlacamnak le ka saduhthah ngan bik si. Mah te cu thawngpang ṭha kan van hrawm khawhmi hna si. Okay, mah vial cu tutan ni thawngpang tawi kan van hrawm khawhmi si seh law video dang ah kan tong ṭhan hna lai. Kan YouTube channel a rak zoh tawntu comment a kan pe tawntu nan dihlak cungah kan i lawm. Minung hi ahohmanh hi za za nan lung i ton khawh si lo. Kan biachimmi chungah hin cheukhat an lawm lai, cheukhat ai lawm lomi zong um lai. Tutan kan biachimmi ai lawm lomi kha voidang ka biachimmi nai lawm kho. E kha bantuk khan si i nan zate dihlak in amen nan ti khawh dingmi bia chim hi minung ca a si khawh lo caah kan chim tikah hin cheukhat nan rak dolh khawhmi nan dolh khawh lomi um lai. Kha bantuk te ah khan pumpak huatnak i rem lonak bia zeihmanh a um lo. Thil kha a sining tein kan chim tawn, a sining tein kan ṭial tawn. Kha tikah khan a ruah zia mipi nih kan thiam hram u. Kan zui channel te subscribe na tuah rih lo cun subscribe rak tuah ve ding in kan sawm. Video dang na sawm kan tong ṭhan hna le nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.